Fiaba tai kubuni coba kena rogotam bom hayengno borong no abuto saimenya Fiaba Montri okra Dr. Manik Sahani aro tabuk bo khakreb jaga kemono phana nugya kho bini je quarter tamsanai gereb laimani tumuno hasteni Montri okra ni yagono nini police ni DIG bo nasingi tongo MLA Ranjit Deborma DIG ni aro deputation ri protam hri saba jodi kuchuk level ni kono dagi mung phaikai ang o samuno yes khlainyai Sipahijola district ni DM ni aro tipra motha andolon Rwkhaliphuru kuchuk level ni kogno no beri rokha nor ni bisingo tumuno sai rotogi mankeba jenggamne action nawon hni sajakka yang onokoti ni DM ni thaniwo nini ambasani SDM amake krang krang jagao joton o saka ni dagi mungno mang nasing tongke Tripura hasteni administration ni joton ni sei dagi phang okra sabo Mukhyamantri Fiaba Mukhyamantri bai malai tongibo jodi kok salaya Mukhyamantri ni arabo andolon khlaiya Mukhyamantri ni chithi bo o jereniani SDM ni yakti se rohorjago direct ke phansi yafar phayake obo tamo soi ya dofani bagi samung khalai tonglai naki hanya rukuno phunuk dorop tong kosong lukurok bong salni regawo samung thangya oi andolono phailai jau borni salsa hajra thangya nogo rang 500 টাকা 600 টাকা phanya tongmani phaiyakai andolono phailai jau borno adino samung mothagai o je samung chayano samung khalai tamo manlainai o kok sakangka kai obo belai khewan sukjangnai kebo khanangnai Fiaba जों kok tuma thungnai rokni mokla nugui tongmale yes o kok no ang proof khai mano kebo haijra tangna tongmani tangya khai phailai jau nogo ri kaham chumnani krei je manti chumui phailai jau o borokni talika bufur slaijaknai kebo nugui khada khairo wada one shok tumuno andolon khlaijani no hungkakai tini agi illegal immigrants no narakna bagai lama kasulainai lama gerok lai khable tabuk rohorna bagai tamungi o je lama gerok guhnai chirkhoknai rok lama gerok nai no chajengnai rok nor tamungi gerok mayangnai o sumung tini last of hayang masaka tamni hinba nugui tongo mokol bai yang ni koktama tamo hungkakai deputation layo andolon layo meeting layo mission layo baksaka chup kha tongo nogo achogoi soida illegal immigrants ro rokhona ni muchunglai tong hungka tamungai Mukhyamantri ni pressure tabubo ke phano reimani nugya kho hingkai tabuk sak joratei thunai hini salayo angkyang kiriya hini salayo Mukhyamantri na tamui phairagliya ba o kok sabo sungnai obo sungo ganatantra obo sungo soi tong kosong borok soi samung tangya karei nijini haba thangya karei phajerok sungo norok tumuno soi no Rwkhalaimani kok saungke tamungi border thangai andolon khlaimaya o border kichigi tongkha oro thepadi o border security krini tongkha oro rudi oro yangtinyo layo borok hnai yasi suri tabukbo gobang ma daily Bangladeshi lai khangke biangti lai phai o romjane rom sai dongo seinyangti lai phai hnai aro tangai karak nai mathang reimiang je romjane rok phale tamungi 30 din ni bisung pano rohor jaglia o sungmung rok sungui tongo Tripura ni ha Bharat ni ha tamni hinba जों raja chayati normani bagai jotono tama party tama montri tama neta jotono sawo obo chaya nei illegal nei nyai o illegal no norna bagai tamungi baksaka chup minister of home affairs ni bakatei dagi mung rohor jagi bo bini party ni borong no tamungi chup omno tui nyai andolon khlainya hini le khlai tong laika andolon ni bothai se krei tamungi o kogrok sunglai tongo o hani bosarok bufuru manchinai saltalni saklamo soi ke nobar kachango tui gereng ni bahai motom bai khumpui bai khainai jini khundrupui mayo kainai khakchangai angle o hani bosano o hawang je jaga phano thuibo thangbo angle khakchangnai hinai o hani bosarok bufuru hni manchinai o kok salai tongo tabo huk tangai janai nini khetawo mekheteng kholai phali chajanai ruwano ruwa hanya pathor hanya yakung rajak mano yakung go kurung jagya jenglet o toilet rogo kaslai kalai khene se doctor thangai hamnani bagi bithi brung tauti jorawo kaisa hospital doctor naijara thangkeno rang x-ray khlaidi nini tamo sonography khlaidi o rang kri rok ga tabo khanyo kolum kasa yago tino nogo churup matongo bong bagi kok saw nei sanai rok bo sawi sinu payo tabuk sa jorati hatai kotor ni dukhuni kok long trai ni kok sawi tongibo o long trai ni hatayo tongnai masai maninga bigira rok ni development kono nugya bong ni thaniwo na nangmani agartala hai building koto office koto borok bo thangai bui hai bania khainani bui hai cha phalna phale 4 class phale manani tongmani
borokno odikar bai seplainai sabo o sumung sulai tongo o hani bosarok